Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц мидхъуыддӕгты службӕйы ветеранты бон. Дзӕуджыхъӕуы дӕр схорзӕхджын кодтой мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусджыты. Кадджын мадзалы архайдта профилон ведомствойы министр Михаил Скоков ӕмӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Паддзахадон майдантӕй кад скодта пъӕлицӕйы раздӕры булкъон Болиты Зелимӕн. Балӕвар ын кодтой Ирыстоны кады номыл майдан. Парламенты кады гӕххӕтт райста Чсиаты Омари. Дыууӕ адӕймагӕн балӕвар кодтой Дзӕуджыхъӕуы Намысы горӕты майдантӕ. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон ордентӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Цы куыст фӕкодтой, уый фӕдыл Михаил Скоков загъта бузныджы ныхӕстӕ. Вы всегда были верны своему долгу, долгу солдата правопорядка, всегда выполняли достойно поставленные задачи, и сегодня в этом зале находятся именно достойные ветераны, с которых мы, более молодое поколение, берем пример и гордимся тем, что мы имеем честь находиться рядом с вами.